Bon dia, bon bini den Nos Ke Sa. Awe, otro dia mas ku nos ta den nos Kreador pa nos traha kosnan fortifikante. E siman aki lo mi a dediká 100% na nos salú. Minister di Salubridat lo a bini mañan, pero el a pidi mi pa e bini dia 28 debí na kompromisonan ke tin. No opstante esei, nos ta keda para na nos salú. Pasobra meinta temprano a siña bo, bo mester sali, chèk bo awa, chèk bo radiator, chèk bo zeta, chèk tur bo konan. Hopi bia nos no ta siente outo ta daña. Pero si nos ta kuida nos outo, nan bisa bo 2000 eldo, bai ke sèn pa drecha outo pa bo ta dependé dje outo. Ke tal di nos kurpa mes? Ke tal di nos kurpa ku ora nos haña nos ku kualker enfermedat, asta durante lockdown, nan di keda bo kas shete dia leu fende, awor ta kiko bo ta kere a yuda bo? Un ta esun ku a manda bo bai lockdown, un no ta e dòkter ku no ta binse ka bo, un ta e paracetamol ku nan a duna bo, sino bo kurpa tin e poder di kura su mes. Anto, awe nos ta bai kòmbersá ku personanan di e fundashon Grupo pa Komunidat. Nos ta kòmbersá ku Dòkter Anders Soraida Bishop pa nos sa fo'i nan algun dje temanan ku podisé abo a yega tende di dje pero bo ta wanta un brek grandi riba dje. Pasobra nan a siña bo wanta brek riba dje. Farma hasi un kantidat di propaganda pa bo kere ku ta na dòkter so bo mester ta. No, bo mester ta na dòkter tambe, bo mester ta na spesialista tambe. Pero e kosnan ku bo mes tin di kuida bo mes ku yama prevenshon, esei ta den bo man. Pero pa bo por prevení, bo mester konosé bo kurpa. Pasobra nos kada un ta diseñá di un forma divino otro, anto nos tin di sabi kiko ta e karakterístikanan ku nos tin komo ser humano, anto kiko ta e debilidatnan, pasobra nos kada un lo por tin den nos kosnan sierto debilidat, pa nos sabi kon nos ta komplementá esei ku e sabiduria di konosé nos kurpa, pero tambe ku nos alimentashon i tambe ku nos ehersisionan ku nos ta bai tin mester. Ami la yama mesora bon bini na Soraida Bishop. Bon bini Soraida, mi ta kontento ku bo ta ei. Enlight nos, nos ban papia riba varios tema, nos ta pasa dia riba dje, pero esun di mas importante ku nos ta ban yega na dje si ta kon nos ta usa energia di universo pa kura nos mes. Sí, danki Tico. Danki ku mi por ta den bo programa. Mi tei bèrdat pa trese e konosementu pa kada unu, pa kada unu por evaluá nan mes kon nan por traha riba nan salú nan mes. Pasobra e ta den bo man. E no ta den man di niun otro hende, e ta den bo mes man. Sí, nos ta bai wak un par di graphics ku mas kohe i potrèt di yoga, pero mi ta hasi bo e pregunta, si tin asina tantu virus ta ataká nos sistema di respiratorio, dikon nos a pèrdè e kontakto ta kon nos tin di kuida nos pulmon anto hala rosea? Dikon nos a pèrd'el? Mi ta kere awendia hende ta biba hopi di pafó. Bo no ta focus na bo kurpa mes, bo ta tende kiko ta pasa di pafó so. Si bo ta para ketu na bo mes sinti bo kurpa, masha tempu lo bo a sinti, epa, mi pulmon falta algu aki, na la mi traha riba e parti aki, mi lomba falta algu, la mi traha riba dje. Pasobra hopi bia nos ta para ketu riba tende bochincha di pafó, radio, televishon, whatever, tur kos ku ta pasa di pafó, sin sinti kon bo ta hala rosea bo mes. Korekto. Pasobra rosea ta esensial pa bida. Si bo no tin rosea, bo no tin bida. Anto prana, ku nos ta bai papia ki ratu riba dje, prana ta e forsa di bida, ke men rosea ta parti di dje. Anto i nana nos tin para ketu aki ratu riba dje, kaminda mi ta duna mas splikashon. Sí, interesante no, pasobra biblikamente nan ta bisa bo e bestia i e hòmber ora e rua ei sali for dje, ora e energia di bida ku Dios a duna e kurpa ei pa e move, el a muri. Ke desir di e rua ei tin diferente, tin chinesnan ta yama chi, e e e rua ei ta sumamente importante pa nos por usa pa keda den balansa, si of no? Si mes, ke mende tin mesun chi ei ta prana, bèrdat. Tin mesun, bo por kambi'el di idioma pero tin mesun. Pasobra si bo mira un kurpa drumí, morto, sin energia di bida, ta un kurpa físiko e ta sin energia di bida. Mesun ku un mata Morto, kabishá, si e no tin e energia di bida ei ta morto e ta. Bo por hasi nada kuné. E ta e ta e alma, e ta e kur e kurpa. físiko ku nan bisa ta bai, no ta un kos ku ta ei pa semper. Korekto. Wèl, ami pidi pa e e potretnan di yoga, anto nan mi a hasiba e pregunta, kon yoga ta yuda nos a traves di e ehersisionan pa nos por yega na dominá e téknikanan di Alorosea? Wèl, yoga eigentlik ta nifiká union. Ke men di union di bo kurpa, di bo mente, di bo alma. Kaminda bo ta sinti bo kurpa pa bo por move den aliansa ku bo kurpa. Ke men si bo no tin e balanse di union ei, ta difísil. Ke men yoga ta e parti kaminda bo ta sinti tur kos. Bo ta kuminsá fi kosnan di mas simpel ku bo ta sinti bo kurpa, ku bo por movele den tur sorto di direkshon. Al final al kabo e meta ta pa bo ta den union ku tur e partinan di bo kurpa, tur e kurpanan ku un hende tin. E kurpa físiko, e kurpa ku rosea tambe tin, bo kurpa energétiko, ke men pa bo ta union den tur parti. So, no ta bal la pena si bo kurpa ta bisa la mi kana bai enan, anto bo energia ta bisa la mi kana bai enan. Bo mester ta den e mesun direkshon ku tur. Sí, einan bo ta pone un punto sumamente interesante, pasobra si bo no ta den balansa, ariba sierto momento, e kosnan ku bo ke hasi bo no ta hasi, pasobra bo ta nuende bisa ku e tin energia pa e bai kana, pasobra e no ta den balansa pa e bai kana, e no ta den balansa pa bai hasi kosnan. Anto esei ta nèt un bon kos pa bo bisa, pasobra bo kurpa ta bisa, ai no, mi no tin gana, pero bo mente ta bisa, bo mester dje, te koi bo mester pa bo bira bon, te koi, pero ki ta pasa, bo no ta den aliansa di bo kurpa ku bo mente. Anto eri bo ta hasi un kos robes. Mesun kos por ta bo ta bisa, mi ta mi tin gana di kome ice cream. A bisa mi tin gana di kome ice cream. Awo bo sa ku bo ta diabetiko, ice cream no ta bon pa bo. Ke men bo kurpa ta manda riba bo bo mente en bes di eigenlijk nan ta den un. Bo bisa, ah no, bèrdat, siendo diabetiko awor aki ice cream no ta bon. Ke disi di, si mi komprende bo bon, e poder di nos mente tambe nos no ta, nos ta balotea. Pasobra ami mes na oktober mi a disidí ku mi tin di bai laga 107 kilo, ku mi a keda pegá na 100 kilo. Dòkter Licky Leung, ku ta mi spesialista di ku mi, wak e guru aki di India ku ta bisa bo, it's all in the mind. Bo mente mester determiná ku bo mester bai e bounan. Anto ora lo bo hasi tur e kosnan nesesario pa bego. Kon poderoso e mente ta? Tur poderoso ku tin. E por e mente ta hinka bo den e direkshon. Pasobra bo tin bo kurpo físiko, lami lami bisa bo mente ta un parti tin diferente kabai ku ku bo bo soul tin tou na dje. Bo por laga e kabai kurpa dirigí bo, bo por laga e kabai mente dirigí bo, bo soul huntu ku bo mente tin ku dirigí bo na e kaminda ku bo tin ku bai, ku ta e esun poderoso en bes di bo laga kurpa, tur kos di kurpa, kosnan di pafó dirigí bo. Pasobra bo kurpa al final al kabo no ta ei pa semper. Anto einan nos ta yega na e punto ku ora nos ta usa e mente i tambe dominá e kurpa, nos lo tin debilidatnan, pero nos ta haña trankilidat, anto nos por traha riba e parti spiritual. Hopi bia nos ta lubidá ku nos ta hendenan spiritual, anto nos tin un bashí spiritual. Kon nos ta yende esei? Wak, diferente temporadanan di di laga mi bisa 5000 aña ta tin Kada be un otro maestro a bini, anto wak kiko tabata nesesario pa e tempu ei. Asina bijvoorbeeld Buda a bini ku e konosementu dje tempu ei pa e hendenan ta bas den nan mes. Cristo a bini ku e konosementu pa bo por resa anto pa bo ta bas den bo mes. Eigenlijk tur e maestronan ei, Mohamed a bini ku Scriptures-nan ku strikturanan kon pa bo ta mas di bo mes. Eigenlijk tur ta bisa bo mes kos. Pa bo buska e silensio, anto di e silensio bo bin pafó. Pasobra nos nos ta di silensio. Adam ku Eva tambe ta manifestashonnan di di bon ku malu. Kemben di al final al kabo nos tin ku gewoon buska nos mes di paden. Anto kada un hende ta hasiel segun nan mes Konsienshi, pasobra tin hende ta sinti nan mas alineá pa bisa, wèl, ami ta den e filosofia akí, ami ta den e filosofia ayá, òf un otro filosofia, pero tur ta dirigí bo na e mesun kaminda. Na e source, na e fuente di bida. Korekto. Anto e pregunta ku mi kier hasi bo ta ku durante di Covid kon e yoga, Ayurveda i tambe usa energia di universo kon el a yuda bosnan ku ta praktik'é? Laat mi bisa den e temporada di Covid tur hende ta na miedu, laat mi yama asina, tur hende ta na miedu, tur hende den mi lesnan di yoga bijvoorbeeld tambe e tempu ei mi no no nos no por bai den airco, nos tin ku paga airco, tur hende ta tin miedu pasobra hopi miedu a hinka den e hendenan, pero mas enchun bo ta ku bo mes Ménos miedu bo tin. Si si bo fortifiká bo kurpa, traha riba bo sistema imunológiko, tur kos ta bin bai. Manera mi mama haña covid, ami ta drumi banda mi mama, ami no haña covid. Kiko kiko ta pasa ku bo sistema imunológiko ku ta pone ku un hende si ta haña covid anto e otro hende no ta hañ'é? Bo tin ku gewoon traha riba e forsa di bo kurpa, pasobra bo kurpa tin e forsa di kura su mes. Kada un hende ku bira malu, si nan para ketu, wak kiko ta e kos ku ta pone ku bo sistema imunológiko ta baha riba e nivel ei, anto kon mi por yuda mi mes? Si mi para ketu riba Ayurveda, Ayurveda ta duna bo sierto yerbanan, sierto sistemanan ku bo por hala rosea, ku ta yuda fortifiká bo kurpa pa bo kurpa por ta mas fuerte pa tur loke ku ta bin bo dilanti. Si mi para ketu na pranic healing, pranic healing ta bisa promé ku bo bira malu ya kaba bo ta kuminsá sinti ku bo energia kambia. Korekto. Anto einanan bo tin ku sinti bo mes, pasobra ami no por sinti bo, tabata sinti bo. Nos por yuda bo, yuda bo pa bo siña sinti bo mes. Pranic healing ta duna bo si e konosementu kon pa mi yuda bo sinti bo kurpa, anto yuda bo fortifiká e parti di energia pa bo ta mas fuerte, bo immune system ta mas fuerte. Bo sistema inmune. Imunológiko. No, esei ta spañó. Na papiamentu e ta bo sistema inmune. Pero laga nos wak e sèt di potrètnan di kuminda. Nos kuminda, nos alimentashon ta sumamente importante, pero si nos no sabi kiko e kurpa tin mester, Nos lo por ta alimentando juist ke kosnan ku nos no mester. Klopt. Anto nos kada un tin diferente tipo di kurpa. Niun hende su kurpa no ta mesun kos. Tur hende, laga mi bisa, bo kurpa ta traha di e sinku elementonan, awa, kandela, Ayurveda ta papia di awa, kandela, tera, espasio ku èter. Anto Kada un hende su kurpa ora ta dividí den diferente otro samenstelling. Ke men di mi no ta mesun kos ku di bo, di mi no ta mes kos ku mi ruman, mi mama, di, pero tin kosnan básiko sí. Tin kosnan básiko ku den un kuminda pa bo para ketu riba dje ku bo por bisa ami no mester bebe awa. Awa ta importante pa tur hende, pa tur tipo di kurpa. Anto e tenan, e diferente tenan natural a yuda, pero bo mester sa si kua te, ki ora, kon. Depende bo tipo di kurpa, pero manera pa si nos para ketu na covid, tin par di tenan spesial ku ta yuda riba sistema inmunologiko, immune. Immune no ta, immune system. Immune. Immune. Immune, den e sistema immune, si bo para ketu riba ayurveda ta bisa tulsi bijvoorbeeld, Por ehèmpel, na Kòrsou bo por bisa mi ta pone yerbe hole, mi ta pone aloe, mi ta pone kosnan di di tera di nos mes ku ta yuda bo kurpa. Ke men Ayurveda tin diferente yerba, bijvoorbeeld por ehèmpel turmeric. Sí, turmeric. Tambe ta unu ku ta yuda bo sistema imunológiko. Bo sa kiko kiko a A sorprende mi pasobra m'a parse manera mi ta ta beña un kebranto, anto mi esnan ku ta vigilá rondó di mi tambe mesora sali fen nan kas ku dies blachi di sorsaka. Úniko ku mester a puntra e dia despues si ta e sorsaka ta tene mi lantá. Asina tantu energia ke si bo ta bebe promé ku seis or anto bo ta haña e balansa nesesario pa subi bo nivel di inmune. Bo sistema inmune ta haña e boost ku e mester pa resistí i trese bo den trankilidat. So ora bo no ta trankil tambe, strès ta hasi bo suseptibel pa diferente enfermedat. Si, toevallig mi ta lesa ayera, nan ta bisa, ah, no ta bon pa bo huma. Humamentu no ta bon, humamentu ta hasi bo malu. Pero mesun malu ta òf mas malu ora ku bo tin strès. Pasobra bo kurpa ta krea e strès i ta krea sèlnan malu den bo kurpa ku bo ta bira mas malu mes ku ora bo ta huma sigaria. Mi no ta promové pa huma sigaria, no ta bon pa bo kurpa, pero mi no ta promové pa bo tin strès tampoko. Ke men bo tin ku traha riba bo strès pasobra einanan bo tin bo tine den bo mes man. Bo tine riba bo mes man pa bo bisa, ah e kos aki laat mi dal un stap patras, hala rosea, sinti mi kurpa, ki e kos ki ta hasi ku mi? Kiko mi ke sigui kuné? Mi ke sigui pa e kos aki influensha mi, manda mi na mi graf? Òf mi ta siña loke ku el a trese pa mi, anto pa mi krese riba dje? Mi ta un set di graphics riba Ayurveda, segun ku nos ta kombersá. I ora e bida finalmente un ta traha pa mi yega mi penshun, pasobra nos sa ku nos yega nos penshun, traha pa bai vakansi, traha mata kurpa pa bai vakansi, no, sino tur dia pa bo ta den balansa ku bo mes, òf no? Sí, bo ta den balansa tur dia, anto ora bo bai vakansi mes, bo ta disfrutá mas tantu di bo vakansi. Ora ku bo dia yega, bo pa disfrutá di bo bida awor aki. Einan. Pasobra bo mester biba den presente. Korekto. Bo no por biba den futuro òf den pasado. Bo bibia stress mes ta kosnan ku bo ta keda bisa, mi tin ku pa, mi tin ku hasi kiko, mi tin ku hasi kiko, ku ta duna bo stress. Òf kosnan ka pasa ku ta keda duna bo stress. Ai, koi a pasa mi, koi a pasa mi. Mi ke, mi ke duna voorbeeld di kosnan ku ta pasa hende di pasado ku ta keda duna bo stressnan sikológiko, sikiátriko ku ta trese hopi stress. Aki nan nos ta mira masashi no. Enton nos ta kòrda e pasashi bíbliko nèt promé ku Hesus lo a wòrdu sakrifiká, anto su su na e e disípulo ladron ku tabata ku e sèn den kaha dje grupo a bisa Hesus ku dikon bo a laga e e muhé hunta e zete den bo kabei ku nos por a bendé popi plaka? Anto e di kuné, el a prepará mi pa e loke mi ta bai enfrentá ku ta morto. Masashi di zeta sumamente importante. Hopi importante, hopi importante. Kaminda bo ta, den Ayurveda nan ta yama nan e masashi abhyanga. Kaminda bo ta relaha henter bo kurpa ku e tipo di zeta i e zetanan ku nos ta usa bijvoorbeeld ta zetanan ku tin yerba den dje. Ke men e ta e zeta. Pero depende bo tipo di kurpa, kua yerba ta yuda e kurpa mas tantu anto pa bo ta mas trankil ku bo mes disfrutando di e trankilidat dje masashi ku ta hiba bo na bo mes. Djis ke nos ta bai, nos ta ban un break awor aki nana, djis ke rato ora nos bin bek, nos ke pa bo bai niun kaminda ainda, nos ke pa bo keda huntu ku nos pa bo sa mas di otro formanan ku ta preventivo pa bo evitá di bira malu. Naturalmente ora nos bira malu nos ta konsultá ku dòkter, dòkter manda bo spesialista, pero tin kosnan ke ta e rekomendá bo pa bo hasi pa bo kura. Ke disir si bo hasi nan bo ta kura, si bo hasi ku e kabes duru lo bo no kura. Pero henter e disiplina ta bin ke prevenshon. Djis ki ratu nos ta bèk ku dòkter Andres Soraida Bishop di e fundashon Grupo pa Komunidat pa nos komprondé kiko ta e trabounan ku nan ta hasi pa nan komunidat. Empresarionan, seguimos? Sí! Paramos? No! Flow Business tin fiesta pa no caba, paketenan mobil cu mas data pa no caba, yamada pa no caba y haña ademas un celular Samsung Galaxy S 20 FE nobo nobo! Warda, warda, nos no a caba. Awor tambe cu un powerbank gratis pa bo bateria. No caba! Gosa di 20 gigabyte riba bo Samsung Galaxy S 20 FE nobo pa solamente 139 pa luna. Yega pa caba! Nos ta bai topa bo cara cara. Pa mas informashon, yama nos na 9332 òf bishitá nos online na flowbusiness.cw. Términonan i kondishonnan ta aplikabel. Carnaval! Bo ta kla p'e? Dushi yu! Carnival combos at KFC. Check it out! Combo. chikí, dos pida galiña, un hot wing, un chicken strip, un biscuit, un soft drink djeseis ounce pa djes nuebe sinkuenta. Combo grandi, eight pieces of chicken, two hot wings, two chicken strips, dos mitar maishi, dos biscuits, one coleslaw eight ounce and one liter of Coca Cola for only 62 guilders. Order online at kfc.cw of yama 461 27 shete. Carnaval 2023 cu KFC. Kiko ta mas mihó ku Dewar's White Label? Aha! Un bòter di Dewar's White Label ku ta duna premio! Kambia bo bòternan di Dewar's White Label pa premio. Djis chèk bo label i verifiká si e tin e logo di Licores Maduro. Entregá bo bòternan bashí na de store di Licores Maduro. Mas ku 55,000 florin na premio! Plaka kèsh i wardebòn di produktonan di Dewar's. Vakashonnan inolvidabel! Bishitá dewarspromo dòt kòm. Keda kurioso! Back then nos ke sa hopi biaha na bisa mi yoga, gymnastiek. Wel, si bo tin un kachó òf un pushi den bo kas, bo a ke ora e lanta. E promé kos ku e ta hasi no ta rèk su kurpa. E ta rèk su kurpa pa tur kos bai para kaminda nan mester para. Anto, yoga ta yuda bo hasi e diferente ehersisionan nesesario outomátiko si bo sa kon e kurpa ta pa bo no lòk. Pasobra si no ora bo bira grandi, anto lamentablemente tin bia nos a bira grandi nan tin pa nos kas di hende grandi, spera di mi tarda mas tantu ku ta posibel promé mi yega kas di hende grandi. Si bo no hasi uso di e partinan di bo kurpo, no e muskulonan ta bai atras i bo ta lòk einan kon e nos ta drenta den e parti di pranic healing awor akinan, e energia ta fuchi awor nos mester trata e kurpa ku delikadesa i siña konosé energia. Nos tur hende por siña konosé? Sí, tur hende por ser konosí ku energia. No ta pasobra bo no ta mira e energia ta nifiká ku energia no t'ei. Tur kos ta energia. Si bo pone ántes ku no ta tin koriente, hende tabata pensa ku koriente no ta eksistí. Pero despues ku koriente bin, tur hende sa ku tin koriente. Ke men, no ta pasobra bo no sa un kos ta nifiká ku e kos no ta eksistí. Prana, energia, ta rònt di bo tur kaminda. Anto esei den bo kurpa tambe. Pranic healing ta hasi uso di puntonan di energia den bo kurpa, anto sinti nan ta pone nan den balansa. Promé ku bo bira malu, promé ku kalke malesa bin na bo kurpa, ya kaba bo energianan a kuminsá fluktua, kambia den bo kurpa. Si bo pensa un hende ku rabia bijvoorbeeld, bo ta sinti su energia ta otro. Un hende ku ta kontentu, su energia ta otro. Komportá ku energia ta otro, anto bo no ta mir'é. No a tei, anto bo tin ku hasi uso di dje. Pranic healing ta hasi uso di e energia ei, anto nos ta balans'é. Un hende ku ta malu kaba, bo ta sinti na unda e energia ta malu, kita e energia malu, pone energia bon pa yuda e kurpa traha riba su mes sistema imunológiko, kaminda su mes ta kura su mes, yudando ku e energia nesesario. I den Pranic Healing su su filosofia ta pa den tur kas tin un hende ku por hasi Pranic Healing pasobra bo por yuda bo mes, bo por yuna yuda bo famia na kas si bo sa di kiko bo ta papia di dje, hasiendo uso di tur e puntonan di energia ku tin den kurpa. Ya nos a mucha nos a ser rekonosí ku e energia einan pasobra yen laga dishi den jaro ora bo kap su Su rabu, e ta keda na bida, anto e rabu ta keda asina aki, pero e rabu no ta na su kurpa mas. Esei ta duna un bon bista di e energia ku ta den e kurpa ainda ku bai lag'é. Segun ku e e energia sali, e rabu ei tambe ta muri. Nan a sibe pregunta, hende por yuda bo ku ku nan energia pa yuda abo balansá bo energia? Wak, den pranic healing nos ta hasi uso di energia di solo, di bientu, di tera. Bo no ta usa bo mes energia, pasobra si no bo energia ta kaba. Korekto. Ke men bo ta laga e energia flow den bo kurpa anto yuda hende kuné. Korekto. Den e forma ei, ke men bo ta hasi uso di energianan eksistente, kaminda energia ta drenta dje kinan pasa den bo kurpa. Yuda e hende. Yudando bo mes tambe pasobra wak energia drenta kinan pasa ta si tin bo mes tin un blokado ke ta hasi kuné? Esaki ta yud'é. Den e forma ei pranic healing ta yuda abo, e ta yuda e hende ku bo ta yuda. Dikon nos ta tende tiki di pranic healing? Dikon nos ta tende tiki? Antes. Dikon? Hende no ta konsiente di e kosnan. Hende no ta konsiente. Awor aki mundu ta birando mas konsiente. Esun ku a bin ku pranic healing ta Master Choa Kok Sui. El a hasi manera un 30 aña di onderzoek, di Investigashon. investigashonnan pa wak kon pa hasi mas mihó uso di e energia ei, anto ku nos por tresele den e bida di tur dia ku bo por hasi uso di dje. Master Choa Kok Sui awor aki no ta den su kurpa físiko mas, pero el a laga tur e konosementu pa nos por hasi uso di dje. Enton nos tin ku hasi uso di dje, pasobra e t'ei. Ok, laga nos wak un serie di potret ku nos tin di e e parti di e energia aki i aplika aplikamentu di dje. Loke bo ta bisa mi ta e orinanan ku hende por siña pa nan por komprondé nan kurpa i tambe yega na e energia einana? Hopi simpel. E ta meditashon òf no ta meditashon? E no ta meditashon, pero ora bo sigui skucha bo kurpa, e ta manera un sorte meditashon den moveshon. Ok. Pasobra bo tin ku sinti, bo ta siña kon pa bo sinti energia, bo ta sinti kon bo ta pasa e energia. Anto e ta manera un sorte di meditashon bo por bisa. E no ta meditashon. Yerba ta un ròl klave, no? Yerba. Yerba den Ayurveda tin hopi yerba ku do ta hasi uso di di dje pa bo por kura bo kurpa, depende e desbalanse ku bo tin. Si, anto mi gusta e e esaki bisa for di un otro punto di bista pone boka abou obligando bo wowonan pa komprondé e mensahe ku esaki. Anto esaki nos ta spera ku e programa aki ta hasi for di un otro punto di bista yuda nan mira ku den e parti di prevenshon einan ta nos tin di tuma control y rienda di nos mes. E ta den bo man, e ta den bo man. Kamendi, ki mi ta hasi ku mi kurpa ku Dios a regalá mi asina perfekto? Ta e regalo di mas grandi ku bo por a haña ta bo kurpa. Anto e kurpa aki, kiko mi ta hasi kuné? Mi ta kuid'el e nèchi, mi ta kome loke mi mester kome, mi ta dun'é sosiego, mi ta drumi, mi ta hasi ehersisio. Kiko mi ta hasi ku mi kurpa pa e ta mas Mihó anto ku mi por disfrutá mas mihó di dje. Anto bira bon tin bia nos ta kòrda dia nos ta mucha, ba dal bo kurpa bo kuminsá yora, bisa laga mama sunchi bo. Un sunchi ta fria e doló. E sunchi ta fria e doló òf e pensamentu di ey mi ta mi ta mi ta konsiente dje doló inana anto mi ta bai aliviá bo. E ta tur dos, den sentido Un dje puntonan tambe ku Pranic Healing ta para riba dje ta loving kindness. Anto e parti di manda energia positivo, duna, pensa positivo, tantu den palabra komo obra, ta mi bisa ta un base di di Pranic Healing pero ta un base di di hende pa bo por bai dilanti. Pasobra si bo keda riba e e energianan di mi bisa ku bo ta hasi hende malu, e un otro punto ta non injury, pa bo no manda kosnan malu, hasi kosnan malu ku otro. Bo pensa riba e dies mandamentunan ku Kristu a bin kuné, ta Kristu, Moises a bin kuné den Beibel, den e mesun forma ei bo tin ku pensa e kosnan ei ta ta. Ta regla, pero no ta regla, ta fuente di bida nan ta. Kosnan ku bo ta para riba dje ku ta duna bo e energia di bida. Anto ora nos ta drenta kasi den aspekto di spiritualidat i filosofia, pasobra e Beibel ta bisa bo, por ehèmpel, ku bo mester por pordoná. Amor ta un ku ta pordoná, pordoná bo enemigu. Si no, esei ta blòkiá bo. Si, anto esei ta hasi bo mas malu, pasobra forgiveness Ta e kos ku ta hasi bo bon. Un hende ku keda kròp e energia robes den su kurpa, bo bo ta pensa na unda, pero den idioma mes nan ta bisa bo ku bo ta wanta bo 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 rabia den bo higra. Den bo higra, si. Si tòg? Si. Den idioma nan ta papi'é. No, pero bo ta bisa un punto importante. So, ora ku mi ta bolbe hasi ehèmpel, pasobra na final. Ora ta bin e punto kaminda no Hesus, sino Doño di universo, Yehova, pisa e mundu, e di, Mi ta pisa bosnan higra. So den e higra esaki bo ta. Emoshon. Bo aki? Emoshon. Unda bo ta store e emoshon, kaminda bo ta store e emoshon, enanan kos ta bai robes. Sí. Anto di pordon, loke bo a papia awor ta hopi importante pa bo laga los. Krea e stress ku bo tin paden i laga los. Pasobra e hende ku bo tin na kurason no tin, no ta sinti nada di bo rabia. E hende ku ta sinti tur e kos di bo rabia ta bo mes. Anto e ta kanseroso tambe. Sí, e ta hasi bo kurpa malu, e ta hasi bo kurpa gewoon malu. E ta pone ku bo sèlnan ta traha otro. Ora e ta traha otro, e ta deel otro. Anto i nan e kanser, e kanser ta bin. Bo konta mi un poko mas kon e tratamentunan di usa energia di universo ei tin ka den otro. Enlight me. E energia di pranic healing. Sí, di pranic healing. Ke mi ta puntra pasobra nos ta hasi asina hopi Sí, kos di pranic healing. Di pranic healing. Den sentido pranic healing ta traha ku e energia ku ta pasa den bo man ku bo bo ta kura, laat mi bisa kura, kambia energia di e hende. Den e, a mi bisa den kurso básiko, bo ta siña e parti básiko kon pa bo hasié. Ora bo bai un tiki mas aleu, bo ta siña kon pa traha ku kolónan. Ke meni kon bo ta laga koló, pasobra kada un punto di energia bo por manda koló na e parti nei pa yud'é transformá su mes mas mihó. Interesante. Anto, en e parti kurpa di físiko so bo por trata, bo por trata malesanan sikológiko tambe. Pasobra kiko ta fo'i balansa ora ku energy wise, kiko ta fo'i balansa, anto kon bo ta yuda e ora e hende parti sikológiko tambe pa bo yud'el riba e tereno ei pa ta mas trankil. Kembendi ora bo ta siña, si bo bin un kurso di pranic healing, kon pa bo traha ku energia, kon pa bo traha ku energia di koló, kon pa bo traha si tin malesanan, kosnan sikológiko, tristesanan, pasobra tristesa tambe, kon pa bo traha ku esei, anto kon pa bo yuda henter e proseso pa bo ta mas en tune. Ora bo bai un kursonan tiki mas aleu, kon pa bo traha ku kristal. Kristal bo por program'é kaminda ri bo e ta hasi loke ku bo ke. Si ta kursonan un tiki mas avansá. Anto kon pa bo un tiki mas aleu kon pa bo yuda forma e kurpa, ke men di body sculpting. Ke men asina e tin hopi kurso di pranic healing ku tiki tiki nos por trese kinanan tambe. Si. Ke si loke bo ta bisando mi eigenlijk ta ku e E maravia di regalo di bida ku nos a haña, kaminda eigenlijk nos tabata ta un sèl den kurpa di mi mama, un sèl den kurpa di mi tata, nan dos a topa ku otro, reprodusí, a sali un baby, awor tin asina un baranka e hòmber di setenta aña pará akinan. Ora bo siña konosé e kurpa di bèrdat, ta henter un mundu nobo ta abri, ke desir no ta kuestion di ku bo ta Bai siña, sino ku ta un fasinashon pa komprondé ke sabiduria i ta tei i ta duna bo mihó kòntròl riba bo kurpa. Si pasobra e sabiduria ta tei kaba, e ta tei dia bieu, solamente nos no ta sa di dje. Si bo no sa di dje, bo no por traha kuné. Una ves ku bo sa di dje, e ta bira parti di bo ku bo ta yuda elevá bo mes bida kuné. Sí. I bo ta haña mas energia positivo ku bo por manda pa otro. Pasobra tin bia e hende tin no di bisa bo, Fer su presensia t'ei, òf el hasi bo kontentu, òf e ta bisa laga mi ala kita pasobra e shon aki ta basta pisá. Nan ta bisa ta pisá. Den den Pranic Healing nos ta hasi uso tambe di un meditashon básiko ku nan ta yama kurason twin heart. Ke men, e e kurason di bo kurason aki nana ku bo kurason aki nana, al final al kabo bo ta manda energia pa mundu. Ora ku ora ku abo hasi haña e energia pa bo ta mas trankil, mand'el pa tur kaminda ku mester. Mand'é pa Kòrsou, mand'é pa bo famia, pa bo kas, pa bo trabou, pa henter mundu. Kaminda nan tin guera, manda energia, pasobra bo ta siña kon pa bo hasi esei tambe. Sí, anto nan mester bo pregunta, ta nifica bo ta evita di drenta den discusionnan inecesario di ken tin rason? ken a kuminsá un problema, sino ku komprenshon di bo trankilidat, komprondé e tema pasá te na unda abo ta mete kuné si òf nò, sin pèrdè bo balansa. Sí, anto mas bo bai hinka bo mes den ken di, ken para, bo bo ta kita bo energia. Bo paki bo ke, paki abo ta bai traha riba un energia malu pa bo, ku ta kita energia ku bo tin, en bes di bo manda energia mas mihó. Ke men si tin un problema, hala un stap patras, wak kiko ta pasando, ami lo bisa hala un rosea. Einan. Anto wak, Konta oké. un te dies, nan ta bisa bo konta un te dies. Anto pensa, pasobra hopi bia nos ta hasi kos sin pensa. Sí. Pensa, ta den balansa ku bo mes, promé ku bo hinka bo kurpa den un òf otro kos, problema ku no ta yuda bo ku nada. Awor bo sa e lanta un fundashon, grupo pa komunidat, dikon bo sa skohe nòmber ei? Nos ta ei pa bo, nos ta ei pa bo, nos ta ei pa bo, nos ta ei pa bosnan tur. Ta p'esei, e konosementunan aki no ta wantá pa nos so, E konosementu aki ta pa henter komunidat, anto kada un ku ke, nos ta ei pa bo. Ah, hopi interesante. Kon e mundu di salubridat ta reakshoná riba hendenan manera bosnan ku ta forma grupo, forma un fundashon, hasi loke bosnan ta kere den dje ku ta yuda prevenshon, pero mas interesante hende ta den pas i trankilidat ku su mes i oumentá su felisidat. Wak, mi ta mi ta bisa tin dos pia. Tin e pia ku, oke, nan tambe a sinti ku mester tin algu mas ku ta tambe ta bin siña, pero tin e otro pida ku ta loke nan sa, nan ta kere ku ta esei so ta eksistí. Anto loke ku bo ta bisa, si mi no sa, mi ta kere. Ke men tin hopi hendenan professor den salubridad ku no sa di e otro parti, nan sa di nan parti so. Anto eri ta dificil pa bo bisa, pa bo convence un hende asina pasobra gewoon e no tin conocemento. Anto un hende un hende sin conocemento ku no ta habri pa otro, gewoon bo tin ku lag'é pa loke ke ta. Si. Bo sabi ku na na New York por ehempel e Como ta yama burgemeester di New York a uni cu tur esnan den field medicinal pa start un serie di curso cu nan ta paga pasobra den e entrenamento, anto esey ta duro, anto esey ta cu tur respet mi ta bis'e, den e entrenamento di e profesional cu ta bira dokter hasta specialista of bay traha den salubridad, e conocemento di alimentacion y tambe di e fuentenan di energia den e curpa ta deskonosí. Anto nos sabi nos sistema di sanger, nos poko konosé sistema di limfe, nos No, poko anto e konosé. pro e problema ta eigenlijk tiko, nos ta wak mas leu, pero bo tin ku kuminsá fi skol, na fi lushi klas, fi ora bo kuminsá einanan e mucha tin ku kuminsá siña, no einan einan toi es twee so, pero kuminsá siña ku bo ta mas ku e kurpo aki, kuminsá siña Wara, tin kumindanan, kon pa nos hasié? Ki influensha kuminda tin riba bo mente? Sí, einan. Ki influensha loke bo bebe tin riba bo kurpa, riba bo mente? Anto tin ku kuminsá djeiná nan bin ariba. Ke nos tin ku traha riba e parti di edukashon fi mucha bin ariba te profeshonal. Pasobra si bo tene einan nan ta base, n'e base bo por sigui bòrda bai dilanti, krese i bai den un mundu mihó. Sí, tin hopi hende ta bai nutricionista ku ta yuda nan Skohe ki nan ta kome. Pero ora bo ta den balansa, bo kurpo ta den energia, teknikamente bo kurpo mester bisa bo mi tin gana di kome nechi, mi tin gana di kome. Ta bèrdat. Si òf no? Ta bèrdat, si, si. Mesun kos ku bo ta bisa, e, mi tin set. Si. Bo kurpo ta bisa bo ku bo tin ku bebe awa, mi tin set. Pero dor ku nos no ta den balansa, tin bia bo tin set, anto bo no sa ku ta set bo tin. Ta bo bebe limonada. Bo bebe limonada o bo bo kere ta hamber bo tin. Si. Logar ta awa bo mester a bebe. Si. Ke e intencion ta pa bo ta den aliansa ku bo kurpa ta sinti, bo mente, bo alma, pa bo ta den un, den union. Ok. Yoga. Alright, nos ta ta un kantidat di kos ku nos ta kombersando awe. Nos ta bai un break. Djis nos ta bin bek pa nos conclui e programa. Pero nos ta contento cu nos por a comparti e informacion cu bo. Pasobra prevencion ta den bo man. Anto tur cos den bida nunca nos ta laat pa siña. Ami mes ta sumamente contento cu Soraida ta yawe nan. Foral den e pranic healing pasobra mas bo conoce bo curpa mas bo ta mira. Ku ora bo ta dominé mihó, bo ta logra logra kontené tambe bo gana di kome kiko ku ta, sino kome pa alimentá. Jesus ta bèk aki den Nos Ke Sa na Telekòrsou. Setenta aña partiendo premionan fabuloso na miles di ganadó. Un premio di mei miyon florin. Premio extra lo ta 25 bia mil florin. Abo por ta e siguiente ganadó. Kòrda ku bo briachi pa abo no keda afó. Sorteo ta tuma lugá dia shete di februari binti 23. Kòrda ku bo briachi. Bo pida por ta esun ku lo kambia bo bida. Ata bo sa! Ehe! Langs Loterij. Ora dje biahe final ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agensia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado pa bo dispidí ku dignidat. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Segun cu nos ta bira grandi pero semper bay den nos bida mas balansa nos ta den loke ta nos visionnan cu nos ke alcansa pa nos mes, pa nos famia. Importante ta pa nos no cay perde den materialismo of den yen cos cu ta bay kita juist e felicidad di bo famia pasobra abo awor, pasobra descuida bo curpa, bo a muri den un edad mucho yong. Nos ke biba mas largo cu ta posibel te na momento cu berdad nos ta muri. Esey ta nos busca pa esey. Pero e punto importante awe ta ku nos ta mustrando bo ku tin formanan pa nos konosé nos mes mas mihó, pa haña e forsa pa hasi tur e kosnan ku i tur e kosnan ku nos a mira den komienso di aña. Ora nos sabi nos kashi nos di, ah mi ta tira esaki afó paso mi tin di baha, mi tin di hasi esaki, mi tin di hasi esaya. Ta ora pa nos siña kon ta hasi nan. Anto e siñansa ei ta un siñansa plasentero pasobra bo ta siña dominá bo kurpa. Ki notisia bo tin pa nos den mart? Nos. Bon notisia, pasobra nos tin un eksperto, un maestro di pranic healing ta bin Kòrsou. Maestro yama Vivek Yoshi. Vivek ta un maestro eigenlijk indio e ta, pero ta biba na Hulanda. E ta papia hulandes kompleto, bon bon, i Vivek t'ei pa trese konosementu pa nos, pa kada unu ku ta interesá kon pa nan apliká e konosementu di pranic healing, energia, Kon pa nan por kura nan mes, kon nan por kura nan famia tambe. Ke men Vivek t'ei pa kada un ku ta interesá pa bo tambe siña. E konosementu no ta keda wantá pa nos so, sino Grupo pa Komunidat ta tres'é pa komunidat. No, boso meta ta serka di loke mi tambe ke logra, ku nos ke sa ku e persona ku ta sigui sinta wak hopi bia segun nos ta solamente hendenan di edat grandi tin e tempu pa wak. Lamentablemente nos a pèrdè hopi di nos hóbennan, pero riba internet nos ta haña nan bèk. Solamente e tema mester ta interesante. Hóbennan, ki mensahe bo tin pa e hóbennan? Ta einan bo tin ku kuminsá. Bo tin ku kuminsá fe yòn. Bo por, bo no tin ku pone bo kurpa yega den un estado asina malu, anto ora pa bo bisa ta awor bo tin ku kuminsá. Bo tin ku kuminsá awor aki. Awor aki bo tin ku kuminsá siña kon pa bo hasi uso di energia pa bo mes, kon pa bo krese kuné, anto aplik'é pa bo famia ora bo tine. Por ta awor ki bo ta bai skol ku ainda bo no tin famia, pero ora ku bo sigui krese ku bo tin famia kon mi ta aplik'é p'e? Den Pranic Healing tambe tin un un parti ku probablemente ora Vivek bin nos ta hasiel tambe ku ta super brain. Kon pa bo hasi uso di e energia pa abo komo hoben ku ta bai skol pa bo por tin mihó resultado. Òf abo ku ta hende grandi kaba, kon bo ta hasi uso di super brain pa bo no yega den e parti ku bo mente ta kai afó, bo ta lubidá. Ke men esei tambe ta un kurso ku probablemente ora Vivek tei nos nos ta trese pa tur hóben, tur hende grandi pa nan por hasi uso di dje energianan kon pa bo hasié anto sinti bo bon. Sí, ami ta kòrda ki ora ku mi tin di skibi òf traha un kos, anto antes mi ta drenta den hansha no, pero awor aki nan loke mi a desaroyá un método tambe pa mi por tap riba e brain mas ariba ku mi ta definí kiko ta e kosnan ku mi mester lesa, apsorbé pa mi por duna mi mente pero tambe mi subkonsiente komprondé e mensahe, hasi e preguntanan nesesario, puntra universo enlight me, anto mi ta bai drumi. Anto tin bia ta dos ora di mardugá, tin bia ta tres ora di mardugá, ta kasi manera un hende ta bisa, ey, e kos ku bo ta buska ey, lanta pasobra mi ta bai konta bo. Anto e ora ey bo mente ta den un estado di iluminativo, di kreashon, anto si ta skibi bo ta skibi, ora bo kabi skibi ku bo les'é bo ta bisa, un por ta ku tabata skibi. Ta mi mes. Asina, kon bo ta wak esei? Ta bèrdat. Tur e kos ta pa bo ta trankil en chun ku bo mes. Anto eri bo ta sinti loke ta nesesario, esei ta bin ariba. Pasobra si bo si bo mente ta den nan yam'el den un mondi, tin yen palu yen bon bo pensa, pasobra ta mondi tin. Pero si e mondi den bo kabes ei ta un tiki mas rafiná, e kosnan ta den orga orden ordená, Ordená. anto eri bo por pensa mas mihó. Sí. Anto eri bo ta haña bèrdat loke ta nesesario pa bo pone riba papel e ora ei, no riba papel so, loke bo tin ku hasi pa bo mes, loke loke ku ta bon pa bo, loke ta bon pa mundu. Sí. Den ora ni. Anto eri hende ku wak bo bèk un por bisa, wèl el a drenta ku tal agenda. So bibia awendia nos ta spantá pasobra Dòkternan no, pasobra dòkternan ta hasi propaganda. Pero esnan ku ta representá gobièrnu, nan ta drenta ku nan agenda. Esei nan bisa bo komo no sa si bo tin di kere si òf no. Al kontrario, bo mester paga bon tinu, pasobra muy probablemente bo no mester kere loke nan ta bisa bo. Pero asina tambe den mundu. Ora nan bisa bo, no, tal hende ta mal gai te start e guera na Ukraina, tal hende na Ukraina hasi tal ko. Bo no sa ki banda bo skohe. Nashon Uní ka bin pa pas, no ta sòru pa pas. Hendenan ta wòrdu ultrahá. Hopi bia nos ta bou di preshonnan masha grandi mes, ta nifiká e ta eksigí sí di nos pa nos ta hendenan atento ku ta lesa i no ta biba den bùbel. Kon nos ta evitá pa biba den un bùbel? Ta mas enchun ku bo mes. Mas enchun ku bo mes, anto sinti bo mes sin ta bai tras di yu hende, bai trai bo mes, sinti bo kurpa, sinti ku ta einan ta e kaminda. Anto no bai tras di yu hende. Anto ora bo ta logra dominá tambe e echo ku bo mester kome, si no bo ta kome ora bo tin hamber. Sigur. Bo tin solamente ora bo ta enchun bo por sinti e kos tin. Si no bo ta bai segun skema. Ah, mi a lanta tal ora mi mester lanta fe soño, tal ora mi mester kome, tal ora mi mester drumi, tal ora, segun skema. Pero si bo ta enchun ku bo mes, bo por sinti bo kurpa kiko ta nesesario na ki ora. Ki ora mi mester kome, kiko mi tin ku kome tambe. Pasobra ta asina ei, a mi bisa 5000 aña pasá Ayurveda kuminsá kaminda nan tabata enchun ku nan mes, kaminda nan tabata bisa, ah, awor aki ta e mihó ora pa bo hasi tal kos, awor aki e yerba aki ta bon pa rudia. Dor di ta enchun di bo mes bo por sinti sorte kosnan asini. Si, si, mi komprende bo bon. Loke bo ta bisando mi ta awor ke ku el e enchun ta nifiká tambe kada luna tin su kosnan ku bo tin di tene kuenta kuné tambe ku lo por sirbi pa bo ta ainda mas mihó. Enchun. Ta p'esei tin seizun. Pasobra te hasta na Kòrsou ku bo ta kere ku no tin seizun, tin temporada di awaseru, tin temporada di kalor, tin Temporada ku tin tal tipo di di fruta, tin temporada na Kòrsou tambe tene. Sí. Anto bo tin ku biba segun esei tambe. Den desèmber ta bira mas sukú, awor aki ya kaba e sukú a kuminsá ba, ta un tiki ta birando un tiki mas kla, ke men di kon pa bo balansá bo kurpa tambe segun tempu. I pa bo drumi ora bo mester drumi. Ora bo tin ku drumi. Den Ayurveda nan tin diferente nòmber pa kada un dje e kosnan ei, pero e ta importante pa bo pa bo sintié, anto pa bo ta in tune ku bo mes, pa bo sa. Kiko bo ta skohe pa bo mes? Ki ora bo tin ku drumi? Ki ehersisio pasobra tin bia bo ta bisa, ah, ta bon pa mi bai kore. Pero korementu ta bon pa tur hende? Sí. Un hende ku su kurpa tin ta hopi hanshá. Bo bai hasi kosnan ku ta hasi bo mas hanshá, no ta bon pa bo. Un hende ku su kurpa ta pisá manera ami, e korementu ta mas mihó p'e. Ke men bo tin ku wak bo tipo di kurpa pa bo skohe kiko bo ta hasi. Un hende ku gusta rabia hopi no no por bai den deportenan ku ta pone bo gana perde pasobra bo ta rabia. Ta bringa. No, ora e sorte hende mester hasi otro tipo di deporte. Korekto. Ke men asina riba kada un nivel bo por pensa ora nos a papia di deporte pero di kuminda tambe. Si, i asina Nos a yega na fin di e programa awe. Ayurveda bèrdat ta yuda bo ariba sierto momento konosé bo mes mas mihó tambe. Pasobra segun ku bo kai den e diferente kategorianan, nan por yuda bo deskubrí kiko ta generalmente loke bo tin di tene kuenta kuné, ki bo tin di kome, kiko bo relashon seksual ta, unda e forsa ta, kon bo ta tap na e forsa i nana. Sinti no di usa ningun tipo di píldora. Nos ta kontentu ku bo ta te awe den nos ke sa, pasobra bo energia si e ta bou den sierto kosnan pasobra bo tin di usa píldora pa bira duru, ta pasobra bo no ta den balansa mas ku bo mes. Ke desi, buska pa ta den bo balansa, anto tuma kontakto ku e fundashon aki, Fundashon Grupo pa Kòrsou. Te mañan ku Dios ke ora nos tin Tom Josefa ku nos su papia riba e etikèt, so ora bo yega na un mesa ku tur kos yen, bo sa na unda kuminsá? Paga tino mañan, nos ta splika bo. Feliz dia!